Kalaallit Nunaata Radioa kalaallisut nipilersukkanik appisimaaraangat alianaarnartunik tusaqqornartunillu tusarnaartarsimassaatit. Erinnallu tamakku mobiilimi aappikkut Tusass Music atorlugu tusarnaarsinnaannguliivippatit. Vi lancerer, når vi er færdige, og det er vi. Piareerutta saqqummersillugu atulersikkumaarparput. Neriuppugullu qanittukkunni tamanna piumaartoq. Sisamanngornermi novembarip ulluisa kingullersaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Royal Arctic Line assartuinermut akiliutitani qaffaqqittussanngornerata malitsigisaanik Brugsenimit Pilersuisumiillu nioqqutissat akii aamma qaffattariaqalernerinik kinguneqassasoq KNR-imit ippassaq oqaluttuaraarput. Innuttaasut akileeqqittariaqalerneri nunatsinni politikkerinit arlaqartunit uggorineqarpoq. Ulluinnarni nioqqutissat soorlu makku akiisa qaffaqqinnginnissaat pissutigalugu Inatsisartut aappaagumut aningaasanut inatsisissap ilaatut 8 millioner koruuninik immikkoortitsinerannit sapaatip akunneri pingasuunngitsulluunniit qaangiupput. Taamatigut nammineq 8 millioner ilagassigit. Taamaammat 8 millioner koruunit taakku RAL-ip akinik qaffaanerata kingunerisaanik suujunnaarsinneqarnissaat Jens Napaatuup uggoraa. Isorliunerusuni aammalu nunarput tamakkerlugu pissakinnerusut maannakkut inuuniapiloorput nioqqutissat peqqutit assigiinngitsut peqqutigalugu nunarsuarmi akitsupiloornerat nunatsinnut sunniunerat naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Naalakkersuisullu iliuuseqartariaqartut taanna isumaqarpoq. Aningaasat 8 millioner eqqartukkatit akit appasinnerulernissaat sunniuteqassanngillat. Ingerlareerluni isumaqatigiissut iluanni aaqqiiniarnermi inissisimaffiupput, taamaammat immikkut naalakkersuisut aningaasaliisariaqarput maannakkut akit appasinnerusumik inississappata. Taamali aaqqiissuteqarnissamik Naleqqamiit oqariartuuteqarneq Atassutip siulittaasuanit Aqqalu Jeremiassenimit isumaqatigineqarpallaanngilaq. Pisiassat akitsorneqarnerannut aningaasaliineq assartuinermut RAL-imullu tuinnassappata uniffeqarnavianngitsoq taanna oqarpoq. Hvis vi hæver bare den igen, så selvfølgelig kan nok kræve det igen for et næste år måske. Qaffaanngikkutta taava RAL aappaagu aningaasanik amerlanerusunik piumasaqaqqissaaq. Millioninik arlalinnik amigaateqaratta ikioriartorsinnaavisigut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, taakku namminneerlutik pitsaanerusumik aaqqiissutissarsiortariaqarput. RAL-ip akinik qaffaaqqinnerata ajornartorsiutaalluinnarneranik isumaqartoq politikeri alla tassaavoq Inatsisartunut ilaasortaasimasoq Demokraatineersoq Justus Hansen. Jeg synes, man skal lige kigge sig lidt ind i Naalakkersuisut og sige, Isumaqarpunga Naalakkersuisut ilummut isiginninniarlutik suliffeqarfik tamarmi iliuuseqarfigisariaqaraat. Allaffeqarfik tamarmi pitsanngorsarneqarsinnaavoq. Isorliunerusuni nunaqarfinni innuttaasunut ataasiakkaanut iliuuseqarnermik takutitsisoqarsinnaavoq. Tamannali takunngilarput akiligassarlu ingerlateqqinnera ajornanngippallaaqaaq. Så nemt bare at smide regningen. Assartuinermut akit januaarip aallaqqaataani 6,4 procentimik qaffanneqarnissaat RAL-ip aalajangerpaa. 2025-mi 3 procentimik, 2026-milu 2,2 procentimik umiarsuaatileqatigiiffik aamma qaffaaqqinniarpoq. Sakkutuut sorsuuteerarujussuit sisamat Thetis, Triton, Vædderen aamma Hvidbjørn nunatta imartaani Issitumi nalinginnaasumik ingerlaartartut NATO-p ataatsimut illersuinissaanut pisariaqartinneqalissappat ilaasinnaasussaapput. Ataatsimut illersueqatigiinnermut iluaqutigineqartussat ilaattut Danmarkimit tamanna neriorsuutigineqarsimavoq. Umiarsuilli sorsuuteeqqat ukiunit 30-nit sivisunerusumik atorneqarsimasut ima aserfallatsigalutillu ajortissimatigipput NATO-p minnerpaamik piumasaqaataanik naammassinnissinnaanatik. DR taama allappoq. Niels Wang kontreadmiraliusoq sakkutuunilu imarsiortuni 2005-imiit 2010-mut pisortaasimasoq taama ilaatigut naliliivoq. Thetisimik pitsaassusillit NATO-p umiarsuarnut sorsuutinut piumasaqaataanik qanoq naammassinnissinnaanersut takujuminaateqaara. Sipaarniarluni systemit sakkut maluginiutillu nukittussutsimut uuttuutinut atatillugu sapinngilluarsimaneranut atortuusimasut tamarmik piiarneqarsimapput, Niels Wang DR-imut oqarpoq. Kalaallit arnat assammik arsartartui Stavangerimi pissartanngorniuttoqarnerani unammeqqaarnerminni Norgemut ippassaq unammisut inummik immikkut illuinnartumik inuulluaqqussuteqarfigineqarput. Tassa kunngikkormiu ataqqinartoq kunngissaq Frederik inuit attaveqaqatigiittarfiatigut Instagramikkut ippassaq allagaqarpoq. Taassuma kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut pissartanngorniunnissamut unamminerit naggataani angusaannik aamma nersualaarpai. Taassuma anguniunneq pikkunarnerarpaa. Arnallu unammerusussuseqarnerat VM-imi malinnaaffiginissaa qilanaarinerarlugu. VM-ertut sammiinnarallassavagut. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut ippassaq unammeqqaarnermi kingorna ullumi sungiusaqatigiipput. VM-imilu aallartilluarnertik nuannaarutigeqaat. Nunarsuarmi tusaamasanut 2-2. Suna ajorami? Ila. Nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani Kalaallit Nunaata Norgelu ippassaq unammineranni minutsit siulliit 15-it aallartilluarnerat sungiusaasup ikiortaata nuannaarutigaa. Tassa pilersaarutigut arsartut ingerlalluaramikkit immaqaluunniit taakkua eqqartukkagut atorlugit ingerlakkamikkit 15 minut siulliit arsarneq iluatsilluartorujussuuvoq. Kalaallillu arsartuini isertitseqqaartoq tassaavoq Andrea Heilmann. Andrea. Andrea Heilmann isertitsivoq. Ja. Ukiut 22 utaqqisimasarput kalaallit isertitaat siulleq Andrea Heilmannip isertippaa. Nuannerpoq, oqiliallannarsuarpoq aamma isertitseriaqqaarninni iluatsikkakku. Nuannersuataarpoq. Åh. Hey! Nivi Fly Bajuk! Nivi Fly! Nivi! Torrak! Nivi Bajuk! Kalaallillu arnartaasa målimiittartuata Nivi Flyp norskinut måleriartunut annaassinera aamma nuannaarutigineqaqaaq. Oqaluttuarineqarpiarsinnaanngilaq misigisaq. Paani tamaat isigalugu, isiginnaartut tamaasa isigalugit. Holdeqatikka tamaasa isiginiarsaralugit soorlu attortissimanarujussuarpoq. Qullililaarpunga taava tassanngaanniit soorlu annaassillattaaqqilerlunga. Norskit arsaq tigoqqippaat. Nivi Bajuk! Nivi Fly! Nivi Bajuk! Nuann. Naallu målerpassuarnik tassa 43-11-mik ajorsaraluarlutik minutsini siullerni arsarluarnertik unamminissat sinnerinut atorluarneqarsinnaasoq sungiusaasup ikiortaata Kim Ostermann Petersenip oqaluttuaraa. Tassa soorunami atorluarsinnaavarput, unamminerpassuupput suli aamma tapersersorteqarnikkut arsartut ippassaq qiimallutillu nuannaarlutillu imaat unnuk sinnera atorpaat. Atorluarumaarparput unamminerit tulliuttuni. Eqqaaqqissinnaavarput aqagu tallimanngornermi nunatta nalunaaqutaa malillugu ualikkut pingasunut Korea Kujalleq Kalaallit Nunaatalu unamminerat toqqaannartumik tamaana kanalikkut malinnaavigineqarsinnaammat. 1000 koruunit ima ittut 2025-mi maajip 31-ata kingorna aningaasatut atorneqarsinnaajunnaassapput. Naalagaaffiup aningaaserivissuaq tusagassiortunik ullumi katersortitsinermini taama nalunaaruteqarpoq. Danskit pisinerminni akileriaasaat allanngorsimaneri pissutigalugu 1000 koruunit atornissaat pisariaarussimasoq naalagaaffiup aningaaserivissuanit ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Politiilli aalajangerneq aamma iluarisimaarpaat. 1000 koruunimmi atorunnaarsinnerisigut pinerlunniat aningaasanik amerlasuunik nuussiniartarnerisa ajornarnerulernissaa anguneqassasoq Danmarkimi NSK-mi politiit pisortaat Lasse Boje DR-imut nassuiaavoq. Tassami aningaasat amerlasuut toqqorsimasuutigineri angallannerilu ajornarnerulerpat paasisaanissaq ilimanaateqarnerulissasoq taassuma tunngavilersuutigaa. Kalaallit Nunaata Radioa kalaallisut nipilersukkanik appisimaaraangat aliannaarnartunik tusaqqoornartunillu tusarnaartarsimassaatit. Erinnallu tamakku mobiilimi aappikkut tusarnaarsinnaannguliivippatit. Kalaallit nipilersugaat mobiilimi aappikkut Tusass Music atorlugu kalaallit nipilersuusiarisimasaat 4000-it missaanniittut Tusassip Atlantic Music aamma Ulu suleqatigalugit maannamut katersorsimalereerpaat. Tusass Music nipilersuusianik siammarterisartut Digiti aamma Tune Global suleqatigalugit appisimaarfiusinnaasoq ineriartortippaat. Tamatumani siunertarineqarpoq kalaallit nipilersuusiaat kulturi oqaatsitsinnillu attassiinnarnissaq. Tusass Music qaammammut pisartagarineratigut 49 koruuninik akeqartinneqarniarpoq. Vi lancerer, når vi er færdige, og det er vi. Piareerutta saqqummersillugu atulersikkumaarparput. Neriuppugullu qanittukkunni tamanna piumaartoq. Tusass Musicip ineriartortinnerata ingerlanera pikkunarlunilu sivisuvoq. Taamatummi suliaqarneq ulluinnarsiutiginngilarput. Suliarineranilu unammillernartut ullut tamakkiangajallugilluunniit aqqusaartarlugit. Aniguilerpugulli. Punkt nu, hvor de sidste udfordringer, de er af vejen. Naak Tusass Music suli piareerneqanngikkaluartoq nipilersortartut isumalluarlutillu nalornissuteqarput. Uku angutit nipilersornerup tungaatigut immiusseriaatsit saqqummersitseriaatsillu assigiinngitsut misilittagaqarfigaat. Aappaata Nuussuit angumerai aappaatalu CD digitaliusumillu saqqummersitsinerit misilittagaqarfigai. Tusass Music qanormita isumaqarfigaat? Ilaana, uanga ilanngutissaanga. Takoqqaalaarlugu isumaqatigiissutit qaniikkumaarnersut. Salmon Islands, Ethiopia. Digitalimik saqqummersitsivik Digiti peqatigalugu Tusass Music appikkut kalaallit nipilersugaannik nutaajunerusunik nutaannginnerusunillu tusarnaarfinngortussaavoq. Uanga assorujussuaq qilanaaraara, pingaartumik nipilersuutitoqqat nuutaatigiunnaarnikuusakka, CD-utigiunnaarnikuusakka tusaqqinnissaat assupilerujussuaq qilanaaraara. Apple Music maannakkut kisianni atorpara taava. Nipilersukkanik tusarnaarutissaq suli piareersarneqarmat qaqugu atulerneqassanersoq ilisimaneqanngilaq. Suli tusagaqaqqinnata ila annerusumik. Tamanna nipilersortartumut nalornisitsivoq. Nalornissutigisara tassaavoq isumaqatigiissutit qanoq ikkumaarneri. Taavalu atugassarititaasut Tusass Musicimiinnermi. Taakku uanga paaseqqaartillugit aatsaat aalajangerusuppunga. Aamma qularnanngilaq pitsaanerpaassasoq tamanut atugassarititaasut takoqqaarlugit. Agguagassat maani amerlilaassappata iluaqutaassaqaaq. Nipilersukkanik tusarnaarnermut maanna atorneqartartut ilaatigut tassaapput Spotify, Tidal aamma Apple Music. Tusass Music atorneqalerpat nunatsinni saqqummersitsisartunut iluaqutitaqarsinnaasorineqarpoq. Ukununnga streamingtjenestersuarnut aningaasat tuttartut maaniiginnartut amerlanerulissapput tamanna aamma nuussiortitseqatigiinnut aammalu nipilersortartunut taalliortunut erinniortunullu sunniuteqassasoq neriuppunga. Pilerinarpoq nutaajugami aamma taavalu pingaaruteqarluni nipilersortartunut aamma kalaallinut nipilersuutinik nuannarisalinnut. Ilanngukkusussinnaavunga kisianni tassa taanna isumaqatigiissutit uanga pineruakka. Isumaqatigiissutit qanoq uku ittuusut. Nipilersortartut saqqummersitaat Tusass Musicimiissappata nipilersortartut nipilersugaatitik tusarnaarutini allani soorlu Spotifymi, Apple Musicimi nunatsinnilu Danmarkimilu tusarnaarneqarsinnaajunnaarseqqaarlugit Tusass Musicimut ilanngussinnassasut pilersaarutaavoq. Tamanna ilaatigut pillugu nunatsinni nipilersortartorpassuit toqqissisimajunnaartut Nipilersortartut Kattuffiata oqaatigaa. Immiussisarfik sulliviga. Kalaallit Nunaanni nipilersortartut Kattuffianni siulittaasoq Tusass Music pillugu nalornissuteqarpoq. Sukumiinerusumik paasissutissanik piniarluta suli utaqqivugut. Tusass Musik er en streamingplatform. Tusass Music nipilersukkanik tusarnaartarfiussaaq. Tamanna kalaallit nipilersugaanik nunatsinni innuttaasunit tusarnaarneqarsinnaaniassammata Tusassip periarfissiissutigaa. For alle borgere i Grønland. Ilaasortaaffigisartagaat. Naak Tusass Musicip atorneqarsinnaalernera qalligaluartoq Nipilersortartut Kattuffiata siulittaasuanit Kio Olsenimit ilisimaneqarpallaanngilaq. Taamaallaat Ticketiminngaanniit allagarsinikuugatta erinniortutut taalliortutullu Tusass Music pilersaaruteqarfigineqartoq. Taamaammat annertunerusumik ilisimasaqarpallaanngilagut. Tusassimillu paasissutissat pissarsiarisimasatik Nipilersortartut Kattuffiata naammaginngilaat. Tusass Musicip taamaallaat una nassiuppaa imaat kisermaassisussaatitaanermut isumaqatigiissut atuusilersinniarlugu. Tassa imannak allaqqasoqarpoq soorlu nipilersortartut, nipilersuusiat Tusass Music taamaallaat tusarnaarneqarsinnaassapput. Ticketit tassa taanna. Tusass Musicimi kisermaassinissamut isumaqatigiissutaanni kalaallit nipilersuusiaasa tamakkerlugit appimut ataatsimut katersorneqarnissaat siunertaavoq. Atuisut 1700 sinnerlugit atuisimaleriarpata nipilersortartut nipilersugaat ataasiarluni tusarnaarneqarsimappat saqqummersitsisoq 13 øremik akilerneqartassaaq. Tusass Musicilu kisermaassilluni isumaqatigiissuteqarfigineqarnerisigut atuisut amerlineqarsinnaanissaat siunertarineqarpoq. At for at være kunstner eller musiker på Tusass Music. Nipilersortartutut erinniortutulluunniit Tusass Musicimut ilanngutissagaanni assersuutigalugu Spotify Tusass Musiciluunniit arlaat toqqartariaqarpoq. Tusass Music toqqarniaraanni nipilersukkat Spotifymiittut Danmarkimiit nunatsinniillu tusarnaarneqarsinnaanerat peerneqartariaqarpoq. Fjerne deres musik fra Spotify til afspilning i Danmark og i Grønland. Nipilersukkallit nipilersortartup tusarnaartarfinni nunani allani tusarnaarneqarsinnaanerat periarfissaatissimappassuk suli tamakku Tusass Musicimi ilanngunnermi tusarnaarneqarsinnaajuassapput. Tusass Musicimulli ilanngunnermi nipilersortartunut piumasaqaatit nalornissutigineqarput. Paasisinnaavunga uanga nunatsinni nipilersortartorpassuit toqqissisimajunnaartutut inissisimappat aammalu paatsuungasoorujussuuvugut immaqa tamatta taamaappugut. Vi har planlagt at invitere musikere til informationsmøde og dialogmøde om Tusass Music. Pilersaarutigaarput nipilersortartut paasissutissiinermut oqaloqatigiinnissamullu aggersassallugit amerlanerusut Tusass Music suunersoq paasilluarniassammassuk. Hvor det bliver tydeligt for musikerne, hvordan vilkårene er på Tusass Music. Nipilersortartutut Tikitiimi isumaqatigiissuteqarsimanngikkuit Tusass Musicimullu ilanngukkusukkuit Tikiti attaveqarfigalugu ilanngunnissamut periarfissaasoq Tusassimiit oqaatigineqarpoq. Tassalu TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.